ANAAA fó prazu tinan 5 ba ONTL atu prepara rekursu no hadi'a fasilidade iha Departamentu Desportu, molok hasa'e grau bacharelatu ba lisensiatura. Antes ne'e, Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura informa governu sei hein pedidu husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e hodi hasa'e estudante sira-nia grau bacharelatu ba lisensiatura iha Departamentu Desportu. Nune'e, Diretór Ajénsia Nasionál ba Avaliasaun no Akreditasaun Akadémiku hateten, Departamentu Desportu bacharelatu akredita iha tinan 2018, maibé agora atu hasa'e grau ba lisensiatura, maka ANAAA fó tempu tinan 5 ba ONTL, Departamentu Desportu, atu prepara rekursu no hadi'a fasilidade molok hasa'e grau bacharelatu ba lisensiatura. Akreditasaun avaliasaun ne'ebé maka ANAAA halo bazeia ba standar 10 ne'ebé maka ANAAA iha. Ne'e maka ita haree husi vizaun, misaun husi instituisaun ho programa estudu refere, depois nia kurikulum, depois nia sistema lideransa, depois learning outcome, oinsá kurikulum ne'e, nia atu prodús saida, prodús estudante ne'ebé maka nia espertu iha área, por ezemplu, jestaun, nia husi nia learning outcome ne'e atu ema jestaun ida hanesan ne'ebé. Depois nia rekursu umanu, dosente sira ne'ebé maka hanorin iha kursu refere. Por ezemplu, instituisaun ne'e nia fornese D3, entaun mínimu nia manorin-na'in sira ne'e tenke S1. Ho S2 ba S3 di'ak liu. No sira fornese lisensiatura, tenke at least sira-nia manorin-na'in ne'e mestradu. Mestradu ou doutoramentu di'ak liután. Depois maka ita haree nia estudante ho alumni. Estudante ne'e oinsá ita haree nia prosesu nia rejistu até nia halo finalidade nia estudu. Ita akreditasaun ne'e kan nia prazu tinan 5. Ho sai ho valór ne'ebé maka bazeia ba realidade ne'ebé maka iha. No la to'o tinan 5 maka sira sente katak sira prontu atu upgrade, welcome, bele. Ita importante maka tuir kritériu ne'ebé ke iha, no submete dokumentus mai, ita tun ba halo akreditasaun. Maibé atu upgrade ne'e mak fila fali ba internu, no nia prosesu mak tenke hetan lisensa husi ministériu. Depois maka liu tiha tinan 3, 4, sira iha ona primeiru graduasaun, ANAAA hanesan ajénsia nasionál ne'ebé tutela ba Ministériu Ensinu Superiór, tun atu halo akreditasaun no avaliasaun. Fakuldade ne'ebé mak eziste iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e hamutuk 10, ho departamentu 30 resin. Lamberto da Silva, GMN.